Julian Tuwim, Dyzio ma życie. Położył się Dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat, leżałbym sobie jak leżę na tej murawie świeży. Wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł.